Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, aningaasaqarnermullu naalakkersuisuusimasoq Randi Vestergaard Evaldsen. Tamassi tamassa. Qujan. Aqqaluaq, 137 millioner koruuninik naalakkersuisuusimasoq amigartooruteqarnerarpat tamanna eqqunngilarsi, sooruna ataasinngormat taamatut oqarputit? Tassami aningaasanik kusassaaniarluni meeqqanik isumaginnittariaqarneq sipaarniarfigineqarsimavoq, meeqqanik saanami immikkoortortaqarfissaq sipaarniarfigineqarsimavoq. Taavalu aamma isumaginninnermut aqutsisoqarfiup nukittorsarneqarnissaanut immikkut aningaasaliissutit sipaarniarneqarsimapput, taavalu aningaasanik sinneqartoortussanngortitsilluni. Taannalu naalakkersuisooqatigiinni uagut akisussaaqataaffigisinnaasimanngilarput, erseqqissarusuppara. Aningaasanut inatsit tamaat uanga aningaasaqarnermut naalakkersuisutut akisussaaffigivara aamma Randip suliarinikuusai. Taamaammat uani akisussaaqataaffigisinnaasimanngilakkit meeqqat ajornartorsiortut aningaasaliiffiginaveersaarnissaat pappilissamik kusanartumik takuerusullunga. Kisianni eqqarsaatigeriarutsigu. Naalakkersuisunngorputit, aningaasanut inatsisissaq oqimaaqatigiittoq tiguat. Tassa akisussaaffik massakkut ilinniippoq, allanngortipparsi. Taanna pingajussaannarneqaraanni allanngorterujussuarparsi. Sooruna nassuerutigiinnarsinnaanngilat akisussaaffigalugu? Akisussaaffigalugu nassuerutigivara aamma tusagassiorfittugut, aamma Inatsisartut oqaluttarfianni. Kisianni taanna saqqummersinneqannginnartoq tusagassiorfittugut. Aamma aningaasanut inatsit pingajussaaneerneqartinnani qanorluunniit allanngortiterneqarsinnaavoq. Kisianni aappassaaneerlugu tiguarput piffissaarullu allaat piffissaq sivitsortariaqarlugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ajutooqasut naammassineqanngitsut suli aningaasartai suli aaqqinneqanngitsut. Taavalu aamma ammassattassanut aamma annaasassagut ulloq taannarpiaq aamma takkullutik. Taamaammat tassani ajornartorsiortorujussuunikuuvoq, kisianni naalakkersuinikkut aalajangerpugut meeqqat ajornartorsiortut taanna akilissanngikkaat. Uanga isumaqarpunga taanna akisussaaffik Aqqaluaq tigusariaqaraa. Uanga akisussaaffik uaniippoq, atsiugara kingulleq, uanilu isumaqarpoq aningaasaqarnerput oqimaaqatigiissoq. Makku aningaasalersugassat aap, paasinnaavara uku piumasarigaat aningaasalersorneqarnissaat. Kisianni aamma aningaasalersorfigiinnarlugit aaqqinneqarsinnaanngillat. Ajornartorsiut tikittariaqarparput assersuutigalugu meeqqanut tunngasoq. Sooruna meeqqat ajornartorsiortut, soorlu uku meeqqat inissitassat taama amerlatigisut. Asuli aningaasaliiginnarluta aaqqinniarsinnaanngilagut. Ajortoqarfia tikittariaqarparput, taamaalillutalu aaqqillugu. Ukiorpassuarni aningaasaliiginnarluta aningaasaliisarnikuuvugut, pingaarnersiuisariaqarpugut ajornartorsiutit qaangerumallugit. Taava taamaammat imaappoq, Randi, 137 millioner koruuninik amigartooruteqarneq massakkut, amigartooruteqarnissaq. Taava illit akisussaaffigiviuk? Uanga akisussaaffiginngilara uku amigartoorutigineqartut 145 millioner katillugit. Kisianni tusaavara ataasinngormat uangagooq 137 millioner akisussaaffigigakkit. Aammalu aningaasalersorsimanerit servicekontraktinut tunngasut uangagooq akisussaaffigigakkit. Aap, uanga akisussaaffigisara aajuna 72 millioner immikkoortippakka, sulilu aningaasaqarnermut inatsit oqimaaqatigiit. Taamaammat Aqqaluaq nammineq nassuerutigisariaqarpaa ajornartorsiut una nammineq pilersitaralugu imaluunniit oqimaaqatigiinnginneq. Taava massakkut Aqqaluaq oqarpoq illit oqarputit Aqqaluaq akisussaaffigivara. Aqqaluaq, aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerneqarmat Inuit Ataqatigiit politikkikkut oqaaseqartartunga kissaaterparparpassuaqarpoq. Taakkulu 143,5 millioner koruuninik naleqarput ukiut sisamanut ingerlanneqartussat. Isumaqatigiinnarsinnaanngilagut illit tunuliaquttappillu amigartooruteqarneq akisussaaffigigissi? Inatsisartut partiit tamavimmik aningaasanut inatsit akuerivaat Demokraatit minillugit. Tassani isiginnaarparput Randi aningaasaqarnermut naalakkersuisuunerata nalaani MIO suliniarsarigaluarluni angalasinnaanngitsoq, taakkua aningaasalerparput meeqqat pineqarmata. Aamma isumaginninnikkut nukittorsaavugut. Uagut akisussaaffigivarput massakkut tamaasa. Aaqqitassat tamaasa aningaasalersukkagut tamaasa uagut akisussaaffigivarput. Taamaammat taanna Randip annilaangassutigissanngilaa. Uagut suliassat taakku tamaasa akisussaaffigivarput, kisianniliuna Randip aamma suliarinikuusanik ilanngullugit uagutsinnut nuuttai taakkua oqallinnermi aallaaviusut. Taakkualu uanga aamma akisussaaffigilerpakka naak Randip suliarinikuugaluarai. Aamma Inatsisartut taaseqataasut tamarmik akisussaaqataaffigivai. Taamaammat uani Randimut Aqqaluaannarmut tunnganngillat. Inatsisartunut akuerigaat partiit tamarmik inatsit meeqqanut aamma inuusuttunullu periarfissarsiiniarluni immikkut iliuusissanik isumaginninnikkut annertuneq peqarpoq aamma saanami. Demokraatit akuerseqataanngillat pingajussaaneernerani. Soormi una taava Demokraatit massakkut akisussaatigigussi? Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik tigumminikuuaat. Aningaasanik missingersuusiorsimapput meeqqat immikkut iliuuseqarfigineqarnissaannut aningaasat sipaarniarfigalugit. Taannalu uagut ilaaffiginngilarput. Allatigut aningaasalerparsi, kisianni MIO-mut uagut ikkipparput aamma meeqqanut Saanami immikkoortortaqarfeqalernissaq pingaarutilimmik tikkuarneqarmat. Taavalu aamma isumaginninnikkut aqutsisoqarfimmik kommuninut nukittorsaasussamik isumaginninnikkut suliarisariaqakkagut meeqqat inuusuttullu ikiorneqarniassammata. MIO-mut tunngatillugu takusareerparput angalaartareersoq, rapportit tunniunneqarnikuupput. Aningaasaleqqinneqarpoq massakkut angalaarnissaanut. Angalaarnissaanut aningaasalerneqartariaqanngillat tamaat tunniullugu. Massakkut iliuusissamut sooq aningaasaliisoqanngilaq. Sooq aningaasat pigoreersut iluarsaassinnissap iluani atorneqanngillat. Asuli rapportiliuinnaavissinnaanngilagut, iliuuseqartariaqarpugut. Akisussaaffik taava sumippa? Aqqaluaq Ilinnippa imaluunniit Demokraatinippa, arlaat akisussaasuusariaqassaaq? Inuiaqatigiinni tamarmiippoq. Inuiaqatigiinnut aningaasaataa pigipput. Taamaammat uani pingaartorujussuuvoq MIO suliniarnermini aporfeqarpoq angalaniarnikkut aningaasaqarnikkut. Taava akisussaaffik inuiaqatigiinnippa politikeriniinnani? Tamatsinni. Inuiaqatigiiuvugut tamatta, tamattaanna aaqqinniagassarput. Taamaammat uani Randi ajuallassimaaritigissanngilara Aqqaluaq Biilmann Egedemik ateqarmat. Taamaammat uani suleqatigiiffissaapput aningaasanut inatsit aqqutigalugu naalakkersuinikkut naammassiniagassat. Randi. Ajuallaqqanngilanga, kisianni kamassaatigisorujussuara taamani illit naalakkersuisutut uani tunniukkat akisussaaffik. Uanga akisussaaffigivakka aap, aappassaaneerinnerup tungaanut, taanna nassuerutigereerpara uanga. Aamma aningaasat, aningaasanik inatsit uanga piareersimagaluarukku imatut isikkoqarnavianngikkaluarpoq, aningaasat nassaarineqarsimassagaluarput atorfissallit. Taamaammat assigiinngitsorujussuuvoq, nalunngilara kia akisussaaffik kiallu paarinnginneraa. Kisianni illit tigusariaqarpat utertillugulu 137 million kronit uanga pisuussutigigakkit. Illit nammineq taanna piliat. Akisussaaffik sumiinnersoq suli paasinngilarput, Aqqaluaq. Tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisutut akisussaaffigaara. Aaqqitassallu ukua inuiaqatigiinni piusut. Inuiaqatigiinni tamatta aaqqitassarivarput. Aamma Randi uanga nammineerlunga sunut tamanut pisuutinnianngilara. Demokraatinut namminneerlutik aningaasanut inatsimmi uagut soqutigisagut, tassalu meeqqat inuusuttullu sipaarniarfigalugit pappilissanik kusanartunik inerneqartitsiniarnerat. Resultat kusanarniassammat. Taamaammat uani uagut pivarput. Allatut ajornartumik aningaasalertariaqaratsigit meeqqat ikiorneqarniassammata, inuusuttut ikiorneqarniassammata. Taava amigartooruteqarnissamut akisussaaffik. Aap, aningaasat sipaarniaannarlugit. Akisussaavutit. Meeqqat akiliisuusanngimmata. Ja. Qujanaq takkussinnaagassi. Minnerunngitsumik immaqa suli oqallissinnaagunaraluarpugut, kisianni qujanaq takkukkassi. Qujanaq. Qujanaq.